Сасыкъ Кямил я къуажэ Сасыкъхьэблэ кӏуэжауэ хьэщӏэуэ щыӏэт, жи. Я къуажэ гъунэгъу Къунашхьэблэ зыгуэрэ лӏауэ щхьэкӏуэ къагъэкӏуащ, жи. Сасыкъхьэблэхэр дыуэщӏ кӏуэнути, уа, Сасыкъ Кямил, тхьэмадэу ди гъусэу унэкӏуэн щыжаӏэм, ахьей сынэкӏуэн лӏо сыныщӏэмыкӏуэнур, жаӏэс абим зызыщӏакъуэри ежьахэс, жи. Щыкӏуэхэм щыгъуэ гушыӏэурэ Сасыкъхьэблэхэр, уа, Кямил, жаӏэс, жи, мы дыздэкӏуэр щӏэлӏар пщӏэрэ, зэрылӏыкӏар? Сасыкъ Кямил лӏо зэрылӏыкӏар щыжиӏэм, къуажэм джэгу дэтти, мыр къытехьэс абими, къафэс, къафэс абими зыгуэудри лӏас, жаӏас, жи. Ауэрэ здэкӏуэнухэм кӏуэс хьэдэр щӏалъхьэс абими, дыуэ ящӏа нэужь Сасыкъ Кямил Къунашхьэблэхэм декӏэ зигъазэс абими, уа, къуажэ, жиӏас, жи. Мы щӏалэр мыпхуэдизу къыщыфэу щызыгуэудым щыгъуэ, увыӏэж хъунс жызыӏэн зы муслъымэн тхьэ къыфхэмыкӏарэ, жиӏас.